Formal na nagsapatan ni Pilican Mayor Artemio Donato Jr. kas kaunaan nga alumni regent ti University of Abra Board of Regents iti sangwanan ni CHED Commissioner ken UA Board of Regents Chair Designate Dr. Mirna Malyari iti CHED Central Office iti ng Panamartes, Agosto 18. Ni Mayor Donato ti munang nga nabutusan iti kalabes kas Alumni Federation President. Ti panagsapatana ket naisuat sakbay tinaangay a kaunaan ng Board of Regents meeting. Sana ninamnaman ni Mayor Donato iti baro nga kem na palaos si panagyaman na iti naikawes ken kwa na baro a responsibilidad. Igyaman ang unay na nikanak di undaway ang balin nga presidente iti alumni. Iti suportamot lang ni Apo kong JP, kini kong Ching. Nataak padasan iti agberok pagsadan. Ibilang di University of Abra, tidakkel nga kem ni Mayor Donato, amang idaulo iti Alumni Federation, ken namnamaen da, nga adapay mapapiksa ti alumni engagement ken institutional development iti universidad. May isa ka diti masirsir mata a kalikago mamabangon ti panakibasdek ti alumni building. Kini daw na di suporta digiti miyembro ti Alumni Association tapno na nadupay digiti programa ken proyekto a may patungpal. Amin ko mga aktibidad no programs ni alumni, tumulong daw no sumuportada. Nanguro na dagi medyo nasisiyat iti kasasad na dati biyag no dagi professional staff no nagbaling nga successful agad masabol ti pinagmaymay sa akin adda iti kangurunan suportada lalo na kadagi iti amin nga batches. Iti mo na nga interview kini Congressman J.B. Bernos. Bigbigyan natin kinapatay ken dakkel a kontribusyon ti Student Council ken Alumni Association para iti pagsayat ang pagadalan. DJ Student Council and DJ Alumni Association. Hanga mo pampansin DJ yung nagtakalan ti kumbaga di influence na towards di kita mapaspasamak dita because may bagadalat ta kinyak openly eh. Lalo di alumni ti kayat dakit ma-uplift mo na kangkara ma-upgrade di estado dito pag-iskolaan. Kabayatan na, itinaiswa to Board of Regents meeting kang runan na pagsasaritaan ti formal a panakailods sa University of Abra. Strategic tasking para iti search committee for president amang pili ti kaunaan ng university president kenda dumapay pakasiknan amang itag IT academic ken regional development. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.